قبل أن أبدأ جذبني شيخ اسمه المسجد حسن الخاتمة. Tenggula tertarik dekat nyaman masjid kata beliau Husnul Khatimah. Pada sebagian dan mereka datang ke kuruna minta doa kalau Husnul Khatimah. Sebenarnya hal kalian itu tidak terlalu penting. Sepenting kalian itu kata beliau ingin kalian itu kelakuan sebisa narik dekat Husnul Khatimah. Kenapa kelakuan apa jenengan kalian itu ampun bagus, ampun sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, sesuai kalaban sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Husnul Khatimah kadin to beni perkara sesamar. Sebenarnya lain kan nampak panapa saya kelaku semakin sareng panjenengan setuju. Kadin to saya akan menyebabkan beten kula man ajunan setuju kadin to mengakhiri hidup kalaban Husnul Khatimah. Man mata ala syai'in bu'itha alaihi innamal a'malu bil khawatim. Kelakuan kadin to tergantung di budi nadeki. وحسن الخاتمة أيها الأحبة ليس لها عمل مخصوص كما قد يفهمه بعض الناس أن حسن الخاتمة أن تموت وأنت ساجد. هذه حسن الخاتمة. Husnul Khatimah kadin itu tak memiliki kelakuan khusus. Beda boleh orang yang beranggapan adalah karena setan yang tanah haram, Mekah, Madinah, kadin itu kemudian diasumsikan bahwa mereka lainnya mati Husnul Khatimah. Dan kula ban ajunan setujan lainnya ngonengin dekat setujan para sahabat bagaimana mereka lainnya mengakhiri hidupnya, bagaimana mereka kadinto dalam keberadaan sayyidanah punten mereka kadinto utabana sakoni di antara mereka lainnya ke seseta dalam masjid, banyak di antara mereka lainnya ke seseta di atas ranjang epon, seseta nenang dalam rumah epon, seseta nenang dalam luar rumah epon. Dan kula bana ajunan setajana ka entong ke diajak sangkuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukenan seta mata ala firashihi setanya atas ranjang epon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Rasulullah kadin tetap Husnul Khatimah? Seseta nang Mekah kata beliau dan kula bana ajunan setajana ngawangin jak sangkuna nang Mekah lan kata semuanya dan ka orang fokus. Beda nang ka disa lan ka Abu Jahal timin. Beda Abu Lahab lain kesehatan nang Mekah. Kenapa lantas kemudian kita mengasumsikan bahwa sungguhnya Abu Jahal dan Abu Lahab kak dinto seteh kalau berhusnul khatimah yang bola dan seteh nang Mekah punten kata beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. وبعد أيها الأحبة في هذا المجلس المبارك نحاول بإذن الله سبحانه وتعالى أن نأخذ بعض اللطائف والتدبر من سورة الفاتحة باعتبار أننا كلنا نقرأها في كل صلاة. نحتاج أن نفهم ولو جزءا يسيرا منها لأن من فهم القرآن خشع في صلاته. نعم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah beliau mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin dan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mendoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menghidupkan kita semuanya setelah kita merasakan kematian tadi, kematian kecil,
Dan setelahnya ikhwas sekalian yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala, di masjid yang penuh dengan mubarakah ini, saya berusaha untuk mengambil materi yang berkaitan dengan ayat Allah Subhanahu wa taala dan mentadabburi salah satu daripada ayat di dalam surah Al-Baqarah yang tentunya kita harus memahaminya sekalipun sebagian kecil dari ayat-ayat tersebut, karena kita dituntut untuk seperti itu. وقبل أن أبدأ جذبني شيخ اسمه المسجد حسن الخاتمة، وكثير من الناس دائما يسأل الأستاذ والشيخ ادعوا لي بحسن الخاتمة. حسن الخاتمة لا يحتاج دعاء، يحتاج عمل. لا يحتاج دعاء، يحتاج عمل. فلو دعا لك كل الناس بحسن الخاتمة وعملك غير جيد ستكون خاتمتك غير جيدة، لأن الحسن الخاتمة يحتاج أيضا عمل. نعم ادعو، لكن العمل هو الذي أهم أيضا. الكثير قد يعتمد على الدعاء فقط، ادعو لي بحسن الخاتمة، ادعو لي. طيب عملك صالح؟ عملك جيد؟ إن شاء الله تكون خاتمتك جيدة. لا يكفي أن الناس يدعون لي بحسن الخاتمة، لا يكفي هذا. هذا أمر أول. الأمر الثاني أن البعض يظن أن حسن الخاتمة ما زالت بعيد، ادعو لي بحسن الخاتمة. حسن الخاتمة قد تكون الآن، لأنك لا تدري متى تموت. فعندما تقول أنا أريد حسن الخاتمة، الجواب ماذا تعمل الآن؟ ليس ماذا تفكر أن تعمل، ماذا تعمل الآن؟ أنت الآن في طاعة، لأنه ربما تموت الآن فتكون هذه خاتمتك. أنت الآن ما زلت تعمل معصية وتقول إن شاء الله أسأل الله أن يرزقني حسن الخاتمة، ربما تموت الآن وتكون هذه خاتمتك. أنت الآن ما زلت ظالما، لكن أنا أسأل من الله حسن الخاتمة، ربما تموت الآن وتكون ظالما وتكون سيء الخاتمة. إذن الخاتمة ليس لها وقت لننتظرها، إنما لنستعد لها ونعمل الآن. أنت تريد حسن الخاتمة، انظر ماذا تعمل الآن. فإن كنت تعمل طاعة، وإن كنت مقيما على ذكر ومقيما على معروف، فهذه هي حسن خاتمتك. لماذا؟ لأنك قد تموت الآن فتكون هذه هي الخاتمة. لكن بعض الناس يتصور أن حسن الخاتمة ما زالت بعيد، ادعوا لي بحسن. لا أدري، ربما تموت الآن وتكون هذه هي الخاتمة، لا تحتاج دعاء، تحتاج عمل. لذلك من أراد حسن الخاتمة ومن أحب حسن الخاتمة فلينظر ماذا يعمل الآن. فإن كان عمله صالحا نقول الحمد لله، استمر عليه، لأنك قد تموت الآن فتكون هذه خاتمتك. وإن كان عملك سيئا انتبه، لأنك قد تموت الآن وتكون هذه خاتمتك. ونبيكم محمد صلى الله عليه وسلم يقول من مات على شيء بعث عليه، ويقول إنما الأعمال بالخواتيم. Faham? Masya Allah. Terus. Talakong setuju nah. Dapun beliau sebelum Tengkula memulai pembahasan Kak Dinto, Tengkula tertarik ke nyaman masjid, kata beliau. Tertarik ke semana masjid dan ini saya nyamai kalaban husnul khatimah. Pada sebagian dan mereka orang saya datang ke ustaz, datang ke guru nah, minta doa dari ke ustaz dan ke guru nah, hanya ona abtina doaki kalaban husnul khatimah. Sebenarnya hal keadaan itu tidak terlalu penting,
tidak terlalu penting kak kui husnul khotimah di iya mulai dari semakin sepenting kalian itu kata beliau ingin kalian itu kelakuan sebisa narik dari husnul khotimah. Nalaikan apa jenengan setiap nak dinto minta doa ka angku bisa husnul khotimah, maka seterpenting engke ka dinto peten gue leban panjenengan setiap nak ento memperhatikan kelakuan saya kelaku saat semakin panapa kelakuan panjenengan ka dinto ampun bagus, ampun sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, sesuai kalaban sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keadaan itu berkaitan kalaban husnul khatimah. Nomor 2, husnul khatimah keadaan itu beni perkara sesamar, beni perkara seiyangkep bahwa ku laku lain ka husnul khatimah saampun dan ku leban panjenengan lain ka ngadepeh deuk Gusti Allah nang akhir ajal. Tapi husnul khatimah keadaan itu sebenarnya lain kan nampak panapa saya kelaku semakin sareng panjenengan setuju dah. Keadaan itu saya akan menyebabkan petinku leban ajunan setuju na keadaan itu mengakhiri hidup kalaban husnul khatimah. Semakin panapa saya kelaku panjenengan menabi panjenengan keadaan itu ala ko maksiat, masa engki panjenengan keadaan itu bakal ngalami husnul khatimah. Masa engki panjenengan keadaan itu nalaikan bermaksiat deuk Gusti Allah Subhanahu wa taala, kemudian panjenengan kak dinto akan mengalami di budi areh kalaban husnul khotimah. Tentunya hal kak dinto bisa dikatakan punten karena panjenengan sedaya kak dinto selalu menghiasi diin kak dinto kalaban maksiat dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila dari kak dinto sebuna beliau hendaklah ten kulaban panjenengan kak dinto senantiasa di dalam setiap saatnya kak dinto menyiapkan diri kaangkui beramal soleh, kaangkui banyak berbakti dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ala ko kebagusan saat semakin nalaikan sempat cek sampai kak dinto itunda ngalakone kebagusan kak dinto setiap saat terbuka andi kesempatan tebuna beliau. Maka nalaikan kak dinto dan kula ben panjenengan nalaikan senantiasa ingat dekat husnul khotimah kak dinto tebuna beliau, lakukan mulai dari sekarang kak dinto, karena kelakuan bagus kak dinto akan menarik dekat husnul khotimah. Songkuna kelakuan sebisa menarik dekat husnul khotimah kak dinto ingke dinto kelakuan bagus, mana bi bagus bagus ben Gusti Allah di budina, tapi mana bi cuba cukan cuba sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala di budina. Tebuna beliau mengutip salah setong hadis, man mata ala syai'in bu'itha alaih innamal a'malu bil khawatim. Siapa orang yang semate maka jadi bakal dibangkitkan ben Gusti Allah atas kelakuan seekalakuan yang itunya. Tapi perhatikan sebelum beliau, innamal a'malu bil khawatim, kelakuan kak dinto tergantung di budina dekit. Allah. وحسن الخاتمة أيها الأحبة ليس لها عمل مخصوص كما قد يفهمه بعض الناس أن حسن الخاتمة أن تموت وأنت ساجد، هذه حسن خاتمة، أو أن تموت في مسجد فقط، هذه هي حسن الخاتمة، أو أن تموت في مكة أو المدينة، نسأل الله يرزقنا زيارتها، هذه فقط حسن الخاتمة. حسن الخاتمة ليس لها عمل مخصوص، إنما حسن الخاتمة أن تموت على طاعة، في مسجد، في الطريق، في البيت، لكنك تموت على طاعة، تموت وأنت لا تمارس معصية، هذه هي حسن الخاتمة. كنت في البيت نائما
بعد عمل وبعد طاعة، نسأل الله أن تكون هذه حسن خاتمة. كنت في الطريق تذهب تنوي أن تبحث عن عمل لتأكل منها رزق حلال ولا تفعل معصية في هذا الوقت، وأتاك الموت، نسأل الله أن تكون هذه أيضا حسن خاتمة. لكن حسن الخاتمة ليس فقط هي السجود، من مات وهو ساجد هذا حسن خاتمة. طيب، وإلا النبي صلى الله عليه وسلم وصحابة الكرام كثير منهم لم يمت وهو ساجد. النبي مات على فراشه صلى الله عليه وسلم، وهو أفضل الخلق وأكرمهم على الله. وحسن الخاتمة ليس فقط أن نكون في مكة فقط، لأن مكة تشمل المسجد الحرام والمدينة وما جاورهما. لماذا؟ لأن شيخ صناديد الكفر ماتوا في مكة، أبو جهل وأبي لهب وعتبة وربيعة ماتوا في مكة. لكن المهم العمل ليس المكان. إذن نسأل الله أن يقبضنا على طاعة، هكذا كان العلماء، نسأل الله أن يقبضنا على طاعة، بمعنى أن نموت ونحن على طاعة. هذه هي حسن خاتمة. كان سجودا، كان صدقة، كان ذكرا، كان استغفارا، كان طاعة والدين، أيا كان هذا العمل. Antara dan setuju ikhwah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, husnul khotimah ento tidak memiliki kelakuan khusus. Tidak memiliki kelakuan khusus. Husnul khotimah ento benisi ayangkep kalaban mayoritas orang bahwa sesungguhnya nalaikan nama teh yang dalam masjid, serta yang dalam masjid, serta yang dalam keberadaan audu, serta yang dalam keberadaan masa Al-Quran, dan kemudian husnul khotimah. Punten kata beliau, artinya beni ketika dintoh saya yang sarang kebanyakan orang. Husnul khotimah kak dintoh tak memiliki kelakuan khusus. Sekadima husnul khotimah kak dintoh bisa jadi serta dan yang dalam luar masjid, serta dan yang dalam kelakuan seperapaan nyari rezeki, setan yang dalam perjalanan saya berangkat ke angkui silaturahmi, sesetajana kain itu aropa aki bentuk kebaktian dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nalaikan hal kak dinto terjadi deka boleh melarat campur. Nalaikan hal kak dinto terjadi deka orang-orang searopa aki kelakuan pengebek teh ke mereka, maka sesungguhnya keadaan itu ampun aropa aki husnul khotimah. Beda boleh orang yang beranggapan adalah karena setan yang tanah haram, Mekah, Madinah, keadaan itu kemudian diasumsikan bahwa mereka lainnya mati husnul khotimah. Punten kata beliau, tidak sepanikah, tidak sepanikah. Tak bisa diasumsikan bahwa orang-orang yang meninggal di tanah haram kak dito kemudian leneka pas husnul khotimah. Dan kula ban ajunan setajana leneka ngauningin deka setajana para sahabat bagaimana mereka leneka mengakhiri hidupnya, bagaimana mereka kak dito dalam keberadaan setanah punten mereka kak dito tak setan nang pada di antara mereka utabana sakoni di antara mereka leneka setan dalam masjid, setan nang dalam panapanya mana parapaan dan ke ibadah. Tapi banyak di antara mereka lain ke sesete di atas ranjang epon, sesete nang dalam Roma epon, sesete nang dalam luar Roma epon. Dan kula bana ajunan setajana ka entong ngakali jak sangkona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukenan sete. Eka di masetena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata beliau, mata ala firashihi, setenya atas ranjang epon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panapa Rasulullah kadin tetap husnul khotimah? Tentu Rasulullah kadin to lebih utama dan lebih mulia, dan tentunya kadin to maksum. Mata al firash kadin to
paring muljah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesetan nang Mekah kata beliau, ten kula ban ajunan stajana ngawingin cek saung kuna nang Mekah lain kata semuanya lain ka orang fokus. Beda nang ka disak lain ka Abu Jahal timin. Beda Abu Lahab. Lain ka setan nang Mekah. Kenapa lantas kemudian kita mengasumsikan bahwa sungguhnya Abu Jahal dan Abu Lahab ka dinto setan kalau ban husnul khatimah yang bolana setan nang Mekah? Punten kata beliau. Intinya cepon beliau nalaikan orang kak dinto seta i atas kepeketeh dek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seta nang di dalam masjid parapaan maos Al-Qur'an, seta di dalam masjid parapaan ibadah. Seta nang di dalam luar masjid juga nang lain ka parapaan ibadah, lain ka masuk kategori husnul khatimah. نسينا موضوعنا وجعلنا الاسم لا بأس. طيب نأخذ آية الأولى أو الثانية لأن أنا الاسم جذبني إليه. ويقول الله سبحانه وتعالى بعد البسملة: الحمد لله رب العالمين. كلنا نريد أن نخشع في الصلاة، ولن يخشع في صلاته إلا من فهم ما يقرأ. من فهم الآية التي يقرأها سيخشع في الصلاة. من لم يفهمها لن يخشع. ولذلك كثير من الناس يقول: لماذا لا أستطيع أخشع في الصلاة؟ أريد خشوع. نسأله: هل تفهم الذي تقرأه؟ لا والله. إذا لا يمكن تخشع. مثال شيخ، لو أن متحدث الآن هنا يتحدث، نعم شيخ، هؤلاء الآن أمامي، أنا أتحدث بالعربية يا شيخ، كثير منهم لا يفهمون، صحيح؟ مهما كان الكلام جميل لن يخشعوا ولن يتأثروا. ما السبب؟ لا يفهمون الذي أقوله. ربما كلام جميل، نعم، لكن لا نفهم، عفوا. سواء كلام الله سبحانه وتعالى كلام جميل فيه الحكم فيه الموعظة، لكن إذا لا نفهمه لا نخشع. نسمع من أول إلى الآخر: ولا الضالين آمين الله أكبر، الله الضالين آمين الله أكبر، لأننا لا نفهم. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. من يعلم معنى هذه الآية وتفسيرها ومقصود الله سيخاف الله ويخشى. لذلك إذا أردنا أن نخشع في صلاتنا وجب علينا أن نتعلم معاني ما نقرأ. ونحن في كل صلاة نردد ونكرر سورة الفاتحة، فينبغي أن نتعلم على الأقل معانيها فقط. نعم. Kemudian beliau tak langkong tengkula banyak membahas tentang husnul khatimah sebelum masuk ke acara inti kak dinto pembahasan ayat sebenarnya dalam surah Al-Fatihah kak dinto. Alhamdulillahirabbil alamin kak dinto senantiasa tengkula benajunan setajana membacanya dalam solat utamanya. Tentunya tengkula benajunan setajana menginginkan untuk khusyuk di dalam solat. Dari cara nak angkui tengkula benajunan setajana kak ento bisa khusyuk nang dalam solat. Mana bitan kula menajunan setajana tak memahami dan tak ngerti dek ke mana ipun, tidak paham dek ke artinya, maka bisa dipastikan kata beliau tidak akan khusyuk. Dan kula nang kantole ni berbicara kalaban bahasa Arab, dan kula memberikan pembahasan yang indah yang bagus, tapi dan kula dapat tapi panjenengan lain kata paham dek ke arti dek ke bahasa apa dan kula. Maka saungkuna hal kak dinto tak akan membuat tertarik dek ke panjenengan. Begitu pula aja pun beliau lain kedebun Allah Subhanahu wa taala. Kak dinto lebih indah dari debu paten gula, lebih bagus daripada kata-kata beliau. Tapi ten kula panjenengan lain kata mungkin khusyuk nang dalam solat kak dinto, mana tak memahami dawuh Allah Subhanahu wa taala. Maka
ten kula ban ajunan istajana dituntut ka angkui bisa ngarte otabana memahami dia ketebun Allah Subhanahu wa taala. Innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Setahko dia Gusti Allah Subhanahu wa taala ka dinto dari golongan para ulama yang paham-paham, yang mengerti terhadap firman Allah Subhanahu wa taala. Mila dari ka dinto ten kula ban ajunan istajana harus berusaha ka angkui bisa mengerti deka tebun Allah Subhanahu wa taala yang sangat bagus ka dinto. قال الله سبحانه وتعالى الحمد لله رب العالمين على المصلي وهو يتلفظ بهذه الآية أن يستشعر في أول صلاته حمد الله. هنا سؤال: لماذا أحمد الله وأنا ما زلت في أول الصلاة وأؤدي فريضة؟ تحمد الله لأنه هو الذي أوجدك من عدم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ فمن أوجدك من عدم الله، إذن أحمد الله دائما في كل صلاة فريضة أو نافلة. لماذا؟ لأن الله هو الذي أوجدني بعد أن لم أكن شيئا مذكورا. Alamak nyari pulpen. ترجم شيخ الأول. ثانيا أحمد الله سبحانه وتعالى بعد أن خلقني أن جعلني مسلما. فهناك الكثير ممن خلقهم الله سبحانه وتعالى وأوجدهم على ظهر هذه الأرض لكن الله لم يوفقهم للإيمان ولم يصطفيهم للإسلام. فإذا أحمد الله وأستشعر هذا المعنى. أيضا ثالثا عندما أقول الحمد لله رب العالمين أستشعر أيضا أن الله سبحانه وتعالى بعد أن جعلني مسلما جعلني من المصلين، لأن كثيرا ممن يدعي الإسلام واسمه مسلم لكنه لا يصلي. إذن أنا في أول هذه الآية وفي أول الصلاة أستشعر وأتذكر هذه المعاني وغيرها، لكن هذا اختصارا. فمن استشعر هذه المعاني عند أول آية سيخشع في صلاته، لأنه يحمد الذي أوجده من عدم، لأنه يحمد الذي اختاره فكان مسلما، لأنه يحمد الذي ميزه وجعله من المسلمين المصلين. فهناك الكثير ممن يدعي الإسلام واسمه مسلم لكنه لا يصلي. من استشعر هذه المعاني خشع في صلاته، وغيرها من المعاني الكثيرة. Alhamdulillahirabbil alamin dibaca di dalam salat. Orang-orang yang saya salat kak dinto mengucapkan kalimat nikah di awal salatnya. Lenika Allah Subhanahu wa taala menuntun kita untuk senantiasa kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali kata beliau, memuji dekat Allah Subhanahu wa taala li'annahu huwallazi awjadaka minal 'adam. Karena Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan tengkul ibn ajunan istajana dari asal tadi. Allah Subhanahu wa taala sema beda tengkul ibn ajunan istajana. Tengkul ibn ajunan istajana harus memiliki rasa istisyar. Aromasah cek saung kuna timin lain ka pernah tadi, kemudian ipa beda sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kata beliau, kenapa alhamdulillahi rabbil alamin? Iki kak dinto tengkul ibn ajunan istajana lain ka
ingat cek sawangku dapatan kula ban ajunan setajana ka ento orang Islam seberi iman dia Gusti Allah Subhanahu wa taala nyokore hal ka dinto diingatkan sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala kalaban memuji kalaban pengucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian yang nomor 3, tenkul ban ajunan setajana memiliki sifat istisyar. Pada saat tenkul ban ajunan setajana mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin yang di dalam salat, engke ka ento bahwa tenkul ban ajunan setajana pasti teti orang sefeceng asolat tebun beliau. Maka nalekana orang kak dinto memiliki sifat istisyar, aroma sakalaban makna-makna saya ketika dinto. Insyaallah nang dalam salat epon orang kak itu bakal khusyuk. Akan senantiasa khusyuk nang dalam salat epon. Karena ampun menghadirkan makna-makna saya ketika dinto secet lakar penting setentunya Allah Subhanahu wa taala kak ento ampun memberikan tuntunan dek kepeten kula ban ajunan setajana. هنا أمر إذا كنا في كل صلاة فرض ونافلة وجب علينا أن نقرأ بعد البسملة الحمد لله رب العالمين. طيب شيخ أنا ربما مريض ولا بد أن أقول الحمد لله رب العالمين في كل صلاة؟ نعم، لأنه لولا رحمة الله سبحانه وتعالى لكان مرضك أكبر. أنت الآن مبتلى، لكن وجب عليك أن تستشعر وأنت تقول الحمد لله في صلاتك وأنت مريض أنه لولا رحمة الله سبحانه وتعالى لكان مرضك أكبر. إذن حتى هذا المرض تحمد الله عليه لأنه ما زالت رحمة الله هي التي جعلته بهذا القدر. أنا عندما أصلي وأنا فقير جدا واجب علي أيضا أن أقول الحمد لله في كل ركعة؟ نعم، لأنه لولا رحمة الله لكان فقرك أكثر. أنت الآن فقير لكن ما زال أيضا رحمة الله هي التي ترعاك، فلولا رحمته لكان فقرك أكثر من الآن. أنا أصلي سبحان الله ولدي ابن عاق ولا بد أن أقول الحمد لله رب العالمين في بداية كل ركعة. نعم، لولا رحمة الله لكان العقوق أكبر. إذن حتى المصاب والمبتلى في صلاته وجب أن يتلفظ بها، لكن يستشعر أن ما أصابه من البلاء ما زالت رحمة الله ترعاه، ولولا رحمة الله به لكان البلاء أكبر مما هو عليه الآن، فقر أو مرض أو حاجة أو ابتلاء أو ابن عاق أو غير ذلك من البلايا. لعلنا نختم بهذا الشيء لأنه من عسل. Tenkul ban ajunan setajana melaksanakan salat fardu maupun salat nafilah, maka tetap tenkul sareng ajunan setajana lanika mentalaffuzkan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Istisyar berikutnya dengan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin lanika mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah Subhanahu wa taala yang begitu besar dan umum tentunya dihadirkan di dalam salat kadintoh pada saat tenkul ban ajunan setajana mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Sekalipun kondisi kita dalam keadaan sakit tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Sekalipun keadaan kita dalam keadaan sedih tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Sekalipun ada musibah dan sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, tetap kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Bukan sebagaimana kata beliau kalau sudah sakit ada musibah kemudian tidak mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin di dalam salat. Itu tidak boleh. Tetap alhamdulillahi rabbil alamin dalam keadaan apapun, tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Ketika kita salat dalam keadaan susah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ketika kita sholat dalam keadaan sakit, tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Ketika sedang diuji, sekalipun ujiannya itu berat, tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Karena sesungguhnya ujian itu adalah merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Rahmat dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita semuanya. Walaula rahmatullah
seandainya tidak ada rahmat Allah Subhanahu wa taala, bisa apa kita, kata beliau. Maka dalam kondisi apapun tetap kita memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Baik. نختم شيخ لأنهم ينشغلون. نختم. Lanjut apa ketipan apa dulu? Lanjut. الآية الثانية قول الله سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم بعد أن نقول بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ونحن نقرأ الرحمن الرحيم نستشعر أن من نحمده هو الرحمن، وأن من نصلي له هو الرحمن، وأن من نقف بين يديه الآن في صلاتنا هو الرحمن وهو الرحيم سبحانه. فإذا استشعرنا ذلك جعلنا مهما كنا مذنبين ونحن في صلاتنا نستشعر لا بأس، نحن الآن نصلي للرحمن سيغفر لنا. مهما كنا مقصرين لا بأس، نحن الآن نقف بين يدي الرحمن الرحيم سيعفو عنا. مهما كان فينا من البلاء والضر لا بأس، هذا البلاء والضر قدره علينا الرحمن إذا هو خير لنا. فإذا استشعرنا هذا جعلنا نخشع في الصلاة. الصلاة علينا صعب، ربما البعض يجد صعوبة في الصلاة إذا قرأ الرحمن الرحيم. إذا من فرضها عليك الرحمن، لا يمكن أنه يفرض عليك شيئا يعذبك به، سيعينك على أدائها، لأن من فرضها عليك هو الرحمن جل في علاه وهو الرحيم. فإذا استشعرنا هذه المعاني وغيرها كثير دل ذلك على أن في القلب رقة وتدفعه ذلك إلى أن يخشع في صلاته. Kemudian kata beliau, ayat yang kedua yaitu adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman adalah Maha Pengasih, War-Rahim adalah Maha Penyayang. Ketika kita merasakan bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat kasih sayang kepada hamba-hambanya, maka hadirkan di dalam hati kita yang kita sembah adalah Huwar Rahman, yang Maha Pengasih. Kita sholat beribadah kepadanya, Huwar Rahman, Maha Pengasih dan Maha Rahim. Kita naqifu baina yadayhi, ada di depannya, maka sungguhnya kita mengingat Huwar Rahman, Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Jadi apabila kita memiliki istisyar seperti ini, kata beliau, sekalipun kita berdosa, melakukan dosa, menghadirkan kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, maka kita akan khusyuk. Sekalipun kita muqassir, enteng di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, lantas kita ingat bahwa sesungguhnya ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim, maka kita akan khusyuk sekalipun kita menjadi muqassir. Dan pada saat kita diberi ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, atau terjadi kezaliman pada diri kita, ada di antara mereka yang mendolimi kita, ingat bahwa sungguhnya Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nalaikanatan kula bana ajunan seterusnya merasakan makna kalinto, dan kula sareng ajunan seterusnya akan senantiasa memahami bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa taala kali itu sangat belas dek keten kula bana ajunan seterusnya. Ingat pas saya rasa wajib pagi solat dek ke ajunan seterusnya kali itu. Huwar Rahman,
Allah Subhanahu wa taala. Allah saya wajib paki yang maha pengasih, saya apareng dan maha penyayang, senyayangi. Dia ketenku leban ajunan setajana. Kak dinto Allah saya wajib paki solat kak dinto. Allah Subhanahu wa taala kak dinto si wajib isempe kata beliau. Hadirkan makna kak dinto setiap saatnya, lebih-lebih kak dinto in dalam solat. Kak angku itenku leban ajunan setajana khusyuk di dalam pelaksanaan solat kak dinto. Mazid ayah. Akhir kelima. طيب أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لفهم القرآن والعمل به، ولذلك ليكن دعاؤنا اللهم ارزقنا فهم القرآن ويسر علينا العمل بالقرآن. ليس فقط اللهم ارزقنا حفظ القرآن، لا، لندعو اللهم ارزقنا فهم القرآن ويسر علينا العمل بالقرآن، لأنه إذا فهمنا القرآن ويسر الله علينا العمل سيكون الحفظ يسيرا جدا، لأن الحفظ أيسر من الفهم وأيسر من العمل، ولأن الفهم والعمل هما اللذان يدخلان أو يدخلان الإنسان في جنة الله سبحانه وتعالى. إذن هذا هو دعاؤنا، ربنا يسر علينا الفهم وافتح لنا فيه ويسر علينا العمل بعد ذلك، وارزقنا حفظ القرآن واجعلنا مباركين حيثما كنا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعكم بما سمعتم وينفعني بما قلت. نعم. Kalimat terakhir yang disampaikan oleh beliau, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberikan taufik untuk bisa memahami Al-Qur'an dan mengamalkan isi daripada Al-Qur'an. Diberikan taufik untuk senantiasa mencintai Al-Qur'an. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma rzuqna hifdzul Qur'an wa fahmahu. Allahumma rzuqna fahmal Qur'an wal 'amal bihi. Ya Allah, saya memohon kepadamu, berilah rezeki untuk bisa menghafalkan Al-Quran, berilah rezeki untuk bisa memahamkan Al-Quran atau memahami Al-Quran, dan berilah rezeki untuk mengamalkan isi daripada Al-Quran. InsyaAllah Nabi doa ketika itu kata beliau, kita akan senantiasa diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya untuk bisa masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala ada dua hal, yaitu adalah al-fahmu wal amal, yaitu paham terhadap isi Al-Qur'an dan mengamalkan isi daripada Al-Qur'an. Maka insyaallah surga itu akan didapat oleh kita kata beliau. Dan yang terakhir kata beliau, saya berterima kasih kepada antum semuanya karena antum sudah meluangkan waktunya untuk jadi pendengar, mendengarkan apa yang saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat kepada antum semuanya, dan khususnya kepada diri saya, membimbing untuk bisa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah khairan katsira. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.